Ciek kambang ko, ciek indak ni kan. Nan ma kini ka? Nan kida ko, Bang. Muko dah? Anu muko tu dek panek tawa eh. Nah, baru tagak tu retek-retek, Bang. Iyo, iyo, iyo. Kadang tagak ngan aku tu, sudah tagak aku datang tu dulu mah. Aku muko tu lamo ka tagak. Masuk YouTube, Pak. Masuk YouTube, Pak. Kalau makan ado suak je, Pak. Yo, ndaknyo. Jarang. Jadi, sini tembak apa, Pak? Ini saminggu tu aja tu. Ini pakaknyo saminggu, ya. Kenapa dia habis kok? Dia susu tu habis dia nak. Ayo, lah apa sehari ni? Ah, ini kuras taruih. Nak kuek mah sudah-sudahnya. Ah, itu kan mambalian apa, mambalian mineral, mineral ni nah. Ultra. Ultra ni. Ultra tu ndak mambantu banyak susu, iko mambantu banyak susu. Ha, di siko urang dari tu sudah mulai tu banyak kuek. Apo dah anak dia, Pak? Ah, anak tu kuek menyusu. Sri Pati dah. Ah, jadi, kalau anak tu kurang dek kuek menyusu, induak ko lamo dia anu, minta anu, minta suntik. Oh, suntik. Ah, tu. Panyababnyo karano anak tu kuek menyusu, induk makan tu. Oh. Rizal ndak pernah magiah aia. Magiah aia jo ambiak apo sen, ndak latak di apo dah. Ah, latak sinan. Anak nyusu tu, ah, ko nyo auih. Induak auih. Langsung minum itu. Ah, langsung minum. Kan dia nyo buek aia susu. Jadi kalau jawi ko pilonyo anak, ko anak ko kuek nyusu. Kuek. Ah, jadi awak harus sadioan aia. Makan tu, ah, dadak agiah di ko. Konsentrat itu diagiah di ko, untuak mampabanyak susu, ko kalsium. Oh. Ndak ultra lah, kalau ultra tu gunonyo kan tu untuak parangsang makan sajo. Bali murah lah nyo, barapo ribu lah. Buliah. Kalau itu tu bukan efek itu. Itu kan mampabanyak susu. Ko tengkak dia di, kan tengkak gitu. Dia ndak tu salek. Ndak. Ndak. Kalau nak di lagi makan malam, ko lah anak tadi, ko lain. Makan lain. Kan lah rabah sajo. Banyak dah ubek tadi. Ni saya ubek tadi lah. Apo bibik apak, apo, Pak? Kota, Pak? Ndak, saya ni. Yo. Apak kota tu, oh, bibik anak, Pak. Ah, tu, bantu mineral. Berarti lumpuh buah, dia mineral. Kalau dia lumpuh buah, dia mineral. Kau buek apo ni? Hah? Iyo. Kurus sedikit lagi tu, Pak. Kalau ambo ni. Diam. Diam. Hah? Ya. Orang anti corona. Iyo. Orang kan naik. Iyo. Ciek enam, tujuah. Tujuah. Tujuah tu nan ka bawah ado, Pak. Kurang, kurang mah. Mano, Pak? Kurang mano, mah? Oh, tanah kok, ah. Itu gaya atau tagak. Nah, kalau lepek ini, rata. Boleh rata, Pak. Ya, ini pun kadang-kadang dagiangnyo banyak, ni tayun tagak. Kalau dah, baik, Pak. Tambah mineral tadi. 3 sendok mineral sakali, Pak. 3 sendok sakali. Gunonyo untuak supayo kuaik tulang tagak tu. Oh, susu juo ado, Pak? Iyo. Ambo tahu. Sabanta-sabanta anak manyusu. Oh, iyo. Jadi, induak lah kahabisan apo. Ha. Jan sampai abih induak kuruih. Kalau kuruih kan, ha, iko ko, ha. Suko manyilek kandang, ha, bantuak mineral tu.